Hi, moi la family members khan, aji bi narukhi kena apni khan sob ke welcome kuri ase de. Iman morning morning te moikhan etia Mon te jai ase. Moi ekla nohoi de. Sob manu tu bi. Aiya. Please subscribe and support. Etia moi ni jaga jaga te moi dekhai dibo, sai thakibi. Etia moikhan rest kuri ase de, olop etia Mon pongji bole ase. Etia Chi kheti te ase. Etia biya ase, video plus aji morning khali pet te etu cha kha na. Etia moikhan Mon pra etu Tizit jai ase de, Mon pongji kena, etia tu hoile Tizit ke jai ase de. Etia Tizit pongji bole ase, etu time te moi dikhai dibole. Etu janai di ase de. Etia moikhan Wangting laga rasta pongji ase de. Etu visit kuribo jai ase de. Yate Tizit bata boja ase, ta laga video aru etu olai dia nai bole. Etia moikhan Wangting, Sir Wangting laga etu resort te pongji kena ase de. Etu pani bishi giri kena ase, din bi bhal nai hoile moikhan etia yate pongji kena ase. Moi ki ki ase moi ekbar dikhai dibo, apni khan sob ke sai thakibi. Etu khan ase, eman bhal ke banai kena ase. Sai lobi, moi sob dikhai dibole ase. Eman bhal ke banai kena ase. Sai lobi de. Aji moi first time ase de. Phone te tu dikhi thaki hoile bi, yate theng tu hoile moi jabo na para nai. Etia aji first time ase. To video bi moi loa tu hoile, etia pani giri thaka karne bhal ke na olabo, hoile bi apni khan ni sai dibi, skip nokuri kena, apni khan sob etu moi la video tu sai thakibi. Moi para tak video tu loi kena apni khan sob ke moi dikhai dibo. Aya, eman bhal ase de, sai lobi etu pastry khan hobo naki, eman bhal ase de. Moi logot aha khan bi, takhan bi ahi ase, visit kuribole, sabole ahi kena ase de. Eman bhal ase family members khan. Saile bi aru kun kun ahibole mon thaki ase, yate ahi kena visit kuribo pare de. Ya, eman bhal ase de, light khan olai kena. Moi etu jaga te jai ase, etu ghor dikha jaga te. Bhal ke moi dikhai dibo, apni khan sai thakibi. Eman bhal ase de. Etu jaga eman bhal ase de, sabi de. Family members khan. Kunuba ahibole mon thakile toh yate ahi kena visit kuri dibi de, bishi bhal ase de. Moi aji yate ahi kena Konyak jaga te bi ena la jaga bi ase naki koina moi bishi asurit lagise de. Onek bishi khushi paise de. Aya, moi pura round kuri dibo. Round kuri kena kiba kuri dibo. Etu ase, enika ase de. Aru etu ghor te jabole la rasta etu ase. Eman bhal ase de. Sabi, yate uthibo aru sabi tu eman bhal ase de. Etia moi ghor toh one by one dikhai dibo. Etia last wala para start kuribo. Sob dikhai dibole ase de. Yate para uthibo na uthi na. Yate para khushi naki? Hoile moi bitor te khushi bole allow nai, kile hoile toh tate pura lock kuri na ase. Moi alak khan he dikhai na jai jabo. Etu khan ase, eman bhal ase ghor toh. Moi andhera hoi ja karne diktar ase de. Nohoile toh bishi bhal dikhi ase. Din te hoile na, moi ekdum rati te punchise toh. Eman dur para aha ase moi bi. Etu karne etu puncha toh hoile moi rati hoi jaise. Hoile bi rati te bi eman biya nohoi. Sai lobi. Kunba manu toh yate ahi kena ghumai, kile koile toh alak jaga para aha khan yate ahi kena ghumabole pare. Etu ase de. Toh moi jai ase, alak jaga moi dikhai dibo de. Etia moikhan ghurai jabole ase. Rati hoi jaise toh. Kiman jon sai ase apni khan ke moi thank you janai di ase aro next time te aro moi update kuri dibo. Aji toh ekdam taratari ase, moikhan alak kam te hala kai yate ahi kena visit kurise. Aro yate toh hoile ki ki apni khan khabo mon jai yate ahi kena khabo pare na koi ase de. Yate boha khan na eman dangor ghor ase aro yate ahi kena khabo pare. Manu khan bi bishi ahi kena ase. Alak alak khan para, jaga para ahi thaki. Mane Assam para bi ahe aro alak alak jaga para eneka ahi kena yate bohi aro yate ghumai kha loi kena khai. Etia moikhan hoile ghurai jabo. Toh next time te log kuribo. Sai thaki, bye bye.